Tiro atu ki muri, he anga whakamua, he akoranga, he kura huna, he ara ki tua. Mā te tika e kite ai ngā hapa, mā ngā hapa e kite ai te tika, hei whai oranga mō te iwi. Mā Ka tiro atu ki muri, hei anga whakamua. Ka tiro atu ki muri, hei anga whakamua. Kia wātea, Kia wātea, kua wātea, te ara ki tua. E ngā rangatira, E ngā rangatira mō āpōpō nau mai hoki mai. Ka tiro atu ki muri, hei anga whakamua, hi aue hi! Ā, kāti kia ora hūmā nō tātou. Ana, e mua atu i to mātou maunga mai a koutou e ruku hohonu ana māua ko Hinewai ki roto i ngā, ngā kōrero o te kāinga nei, kia ahatia me haka tārewa tērā take mō tētahi atu wā, kia anga nui atu ai ki a koutou, ki ngā kaitautoko o te kaupapa nei a Nā Wai Teka, tēnā nō rā koutou. Tēnā koutou a tātou, ko tātou ngā mataora, o rātou mā, ko rūpeke atu ki te pō. Nō reira e ngā mate, haere koutou. Haere ki te wāhi ka nui te tangata ki reira. Heoi anō, tēnā koutou, te hunga ora, ka mihi taurangitia atu nei e mātou i tēnei hāora. Kua eke mai anō koutou ki runga i te waka nei a Nāwai i Teka. Māku e titiro he waka mārika tēnei, e haere ana ki te hī i ia wiki, nē? Mahea tātou te āhua o tērā mai o te hī, i ētahi tāima he ika anō ka mau, i ētahi tāima he ika anō ka kore e mau. Ko te tūmanako, kua herea te māhe ki te aho, ā, ko tukuna ki te wai, e poupou ana te aho. Te tūmanako, he ika ka mau. Ka huri ake ki te mihi atu ki aku poutokomanawa e noho tahi mai nei ki ahau i tēnei rā, ka tīmata ake ki te manuhiri ki te tuarangi nei. Tīpene, tēnā koe. Tēnā koe. Haere ana au i tō taenga mai, ā, kua noho taitamariki tātou i konei i tēnei rā. Ko tamariki atu taku kaumātua i a koe ka tae mai nei, 20 tau. Āpiti atu ki tēnā, ko taku kōtiro e noho mai nei, ō, ko kōhungahunga kē au i tēnei rā. Hari ana. Tēnā koe haere mai nei i tawhiti. E ora. Ko tēnā ko tētahi mea i kite ai au e Hinua e Tamati o ngā, ngā, ngā iwi e haere mai ana ki te Tai Tokerau, e tauhou ana ki te takoto o tēnei whenua, haere mai ana i runga i te pōhēhē, pērā anō pea i ērā atu pito o te motu, āna peke noa atu koe, kua tae atu koe ki, ā, ki te, ngā tōpito katoa o te rohe. Kāore te Tai Tokerau e pērā ana, nē? Nō reira, te whānui, te whāroa, ko koe tēnei ko Tama i runga i taua whānui, taua whāroa e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Ā, Tamati, ehara koe i te waho pēnei me tēnei, he roto kē. Roto rawa. He roto. Toromi ana. Mihi ana ki a koe. E, e Hinewai, ko koe tēnei hakapau karakia, hakapau penehini. Ko ia. E, te, te hoki, haere tonu mai i Hokianga, a, huri te wiki, huri te wiki. Nui te mihi ki a koe. Ka te nui o te utu o te penehini. Te nui, mā taku pai. Ka tau atu rā ki runga i taku kotiro nei, a Ngātai Tangirua, tēnā koe Ngātai. Taku kawenga mai a ia i konei i tata nei, he hokinga pea tēnei ki te taiwanga āhua nā wai teka i ngā wā kua pahure atu, he aka uru mai i te tai tamariki. Kia rongo ai tātou i te reo o te taitamariki ki roto i a tātou kōrero. Nō reira, kāti te mihi. Ka huri tonu atu pea ki te kaupapa nui kei mua i te aroaro i tēnei wā, hei tomokanga atu ki roto ki te tino take ake i whiriwhiritia ai hei whakawhitiwhiti kōrero mō tēnei whakaaturanga o Nā Wai Teka. Ka whakamārama atu, whakamāramatia atu ki a koutou. Āe nei. Arā, ko te waipuke, Kotahi marama ki muri i konei tātou ko Aperahama, kōrero ana mō te waipuke i patu i a tātou i taua wā rā, i hura, i hurō rā tāua i te katanga i ngā kōrero a Aperahama mō tana tari haere i te minita, nā, ko tētahi wāhi motokā whero e kaukau mai ana i roto i te wai. I pērā anō ki te kāinga nei i ngā rā tata nei. He aha ngā kōrero mō taua waipuketaka e pai ana ō tātou kāinga? Oh, um, koi au, hanga raru ana ngā whanaunga o Whirinaki i rongo kaha i tēnei mea i te waipuke. Taima mutunga i pērā rawa te kino, oh, tata ki tērā momo kino ko te tau 1999 i roto o Hokianga. Engari, um, kua 20, 27 tau, mm. na, kua tino kite i tērā raru nui, te waipuke. I waipukehia te marae o Pā Te Aroha, te tana ki te rori matua, te rori matua 12 ra. Um, wetahi whare i riro, tētahi o ngā whare i riro, wetahi o ngā whanaunga i um, mau ngā motoka ki te wai. Um, te, te, ki te mātou tētahi uh, merengi e tere ana, i tau atu ki te whare o toku whanaunga, ngā whitoa. E kau ki te tai. Ki te tai. Um, kahore tētahi i mate, e mea, e mea pai tēnā, engari tino raru ana ngā whanaunga, te nui o te wai heke i roto i tērā, ā, 48 haora, 50 haora. Ka mutu a Whirinaki, mai, mai, mai ko Whirinaki te, te whenua e nui te mate i roto i te waipuke. Āe. Nā te ahi pērā, nā te takoto pāpaku o te, te whenua i reira. Nā te, āe, ā, me te teitei hoki o ngā maunga. Taua pae maunga rā, koia wera ko ngā maunga teitei o Te Tai Tokerau. Tāmaki ki Te Reinga. Oh, atu i Maunga Taniwha. Tata nā Maunga Taniwha. Kei konā te wāhi teitei rawa, ko Te Raupua te ingoa. Engari tērā pae maunga, nā, ka pā te nui o te wai, ka heke ki ngā awa, ka heke, nā, āe, me te takoto o te whenua. Rongo ahau i ngā wā o mua i noho ngā, krewa ngā tūpuna nei, i noho ki ngā puke. Engari kua heke haere ngā whanaunga kua tata ki te rori. Noho ki ana ki ngā papa kuia. Āe, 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 nā reira. Me i raru hoki a Panguru, a Mitimiti, a Waihau, wera kāinga, Ki a i pera rawa te, te kino o te waipuke ki roto i ngā whare pēnei me wāu nei kōrero, erangi ko ngā rori, ngā rori matua, nē. E, ko aua rori ka anga atu ki roto i ngā tāone, ki ngā hōhipera, ki te whare kai, te whare hokomaha, ēnā mea katoa. Erangi waimarie katoa ana ngā whānau i te kāinga, he tarakihana tā rātou, he, he diggers wā rātou, nō reira nā rātou anō wā rātou rori i hakatikatika, i hakawātea, kia puta atu rātou ki te kura, ki ngā hōhipera me wērā atu mea, tae rānō ki te wā ka tae ko ngā iwi o te kaunihera, ngā emergency services, ngā tangata kaipatu ahi, me ngā hōia noki kia tae rātou ki roto i ngā pā kāinga ki te tuku i wētahi ringaringa, i wētahi waewae, ngā kai. Ērā atu momo rawa, nē, kite au tētahi pānui mō ngā, ngā kanohi ārai, i ngā whānau e hakatikatika ngā whare, ka nui te pirau, nē, te haunga o te paru, me te puehu noki, nō reira, ki tāku e kite nei, ka nui tonu ngā whānau kua tahi nō kua hoki atu ki ō rātou whare, ka ka kite i te mamae ki roto i a rātou, ā, nā te korenga o ō rātou motokā, ngā kararehe, ō rātou rawa, ngā whare kua, kua pirau haere ngā papa o ngā whare. Nō reira, i a tātou e noho ana i konei, nā, ka tino hakaaro au ki, ki ngā whānau, hākoa kua 2 wiki e hipa ana, e, kei reira tonu te mamae ki roto i a rātou. He kitenga ēnei wā i roto i ō mahi kaunihera? Āe, i roto i ngā mahi kaunihera, ā, i roto i ngā, ngā rā e rima, e, ko tā mātou mahi he hakarite i ngā iwi, ā, kāhore au e oho ana ki ētahi kīhai i hakarongo, ā, wē, wētahi ka pōhēhē, e, ko tātou pea tēnei o Aotearoa ka, ka pōhēhē, oh, e, E we'll pai be alright, ana, e pai ana, e, ka ora tonu tātou, erangi tahi ka pā mai te, kua kite tātou i te kino o ngā āwha kua pā ki a tātou, tata ia tau, tata ia tau, ia raumati, e, ko ngā, e, e ai ki ngā mātanga huarere, ko te nuinga o ngā huripare ka tae mai mai i Numia, Whītī, mai Te Moananui-a-Kiwa, nā ka heke hakararo ki a tātou. Te nuinga o te wā ko tātou kei te heku ka patu tonu ki aua huripare. Kaua ko te toenga o Aotearoa. Nō reira, āe, ko te mahi nui he haka rite i ō tātou iwi ki te kāinga nei. He aka puta, he aha rā wētahi rongoā mā rātou, kaua e tatari kia waipuke tō whare mehemea ko roto i ngā tau 99, tērā waipuke kua tae mai ki tō kāinga, hena, kia rite, puta i tō kāinga, tikina ō rawa katoa, ō tamariki, ō kararehe, aha atu raini, puta atu ki ngā puke, tatari kia tae atu ko ngā ringaringa me ngā waewae hei āwhina i a koe. Whai muri i te waipuke, ko te mahi nui hei hakatikatika i ngā whare, tino mahi nui tēnei. E tatari tonu ana mātou o te kaunihera ki tētahi mahere rautaki kia rite ai mātou ia tau. Kia rite hoki wēnei wāhi hapori. Wētahi, kua rongo au, hiahia ana rātou kia hūnuku, hūnuku kāinga. Tahi nō rātou kua hoki mai i ngā tāone nui whai muri i te mate kōwhiore ki ō rātou whare, ā, whenua, hakatū i ō rātou wāhi whare nei, nā, tau mai ana ngā waipuke, ko hihia rātou ki te hunuku anō. Tino pakeke ēnei āhuatanga o te wā, nē? Penihini, te nui o te utu mō ngā kai, nā, tau mai ana te waipuke, nā wai rā te hē? Ko ngā ēnei rauraru kua pā ki ngā whare o wētahi, he torutoru noa iho anō, he ka nui rānei te maha. Nō, Nē, nō reira, i roto i tō titiro kaunihera nei, he mate nui tēnā mō te kāinga nei? He, he, he mate nui tēnā mō te kāinga. E, e, e tino rongo ana ahau i ngā kōrero mai i ngā whānau, e, hei tā rātou, nā, mā, nā te kaunihera, nā Wairani, ā, te hē, ā, e pōhēhē ana wētāhi whānau, o, ko Tāmati ka haere ki te pei i te pātene tei ka patere mai te ua, ka waipuke! Ka waipuke. Ka ua mai ngā herini. Āe, āe, a wētahi e kī ana, oh, nā ngā, nā ngā rāwaho, nā ngā aliens wēnei mahi. Oh, te ua. Engari ko te mea e mārama ana, he āhua tēnei ka mau tonu. Ka. Haere ake nei. Āe. Ā, āe, nō reira ko tā mātou mahi, ehara mātou nahe o te kaunihera, me, me pono taku kōrero, ko ngā whānau Māori e hakariterite haere ana ko, ko Nias Manuel mā kei Whangaroa, ā, ko Rōpata Taimona mā kei Ngātiwai, ko ngā Māori katoa, ngā marae, ngā rūnanga, ko rātou e, e hakarite horo ana i a rātou anō, i ō rātou whānau, i ō rātou marae. Ka kite ana tātou i roto i ngā pānui kua puta atu ngā hakatūpatotanga e, e kī ana tērā pānui i ngā marae, kaua ko ngā mansions o ngā tangata whairawa o te kāinga. Āe, ko ngā hōro, ko ngā kura. Ngā marae, horo tonu te whakatū i ō rātou. Āe, horo tonu. Kua rite nō mai rā anō, nē. Kaua mō te Māori nahenahe, engari mō ngā iwi katoa. Nō reira, koia tētahi aronga i tēnei wā me pēhea te hakarite pūmau, te tuku pūtea ki aua marae mō ngā, ngā, ngā pātere nei, mō ngā, ngā solar powers i kōrerotia nei e tātou, mō te penihīni, mō ngā generators, ērā mea katoa. E mōhio ana tātou, ehara i te mea ka pau i a tātou tēnei tau tonu, ka wehe ko ēnei āwha, ko ēnei waipuke, ka hoki mai anō a tērā tau. A tērā wiki pa. Āe, nō e rongo ai ka ua anō a te mane. Ka, tino, tētahi atu o ngā mate nei ka pā te, taua āhuaranga ki tētahi kāinga, tahi rātou ka mataara rawa atu ki ia momo ua, ia momo marangai ka tau atu ki a rātou hanga mataku ana rātou, nā te mea e mākū ana, e paru ana te papa, te, ina ua anō, ua kaha nei, ka raru anō, nā te mea horekau anō te whenua kia maroke. I a tātou e kōrero kaunihera ana, tētahi mea e whakahari ana ahau ko te um, horo o te kaunihera ki te whakatū i te Mayoral Relief Fund. Fund. Um, ko ngā ture i whakarite rātou i horekau e moe ana ki tēhea tau, engari i whakarite rātou i ngā ture mō, ngā, mō te whakatūtanga mai o ngā whare me ngā wāhi e whakaaehi ana kia tū mai. Ai. Nā, me ana rātou ina tū ana ki wēnei wāhi nei, me teitei mm. te whare. Mm. Hari ana au nā te mea, Um, pena horekau ture pera, he nui ke atu ngā whare ka raru um, i te waipuke i te kāinga rā. Mm. Hei tauira, te marae o Pā Te Aroha, te whare tawhito hanga tata ana ki te papa, mm. e rua pea arapiki tahi koe ka tae ki te whare rā. Na, ā, i whakatū rātou i tētahi whare hou i tēnei tau tonu nei, mea atu rātou, no, me teitei tō whare, ā, engari, mā, i mua i te waipuke nei, i konā wētahi o mātou e amu ana mō te teitei, mea ana, oh, pakeke kia piki ake ngā karani i te, i ngā arapiki rā, oh, ka pēhea te hunga hiki i ngā tūpāpaku, pakeke te, engari, ki te mātou, te whare tawhito i raru nui, i waipuketia, te whare hou kahore i raru. Nā reira, i kitea nei ngā hua o wēnei ture, ā, ture kaunihera, ture kāwana. Koia tērā ko tētahi o ngā hua te hanga nei i puta mai i te waipuke o mua i te tau 1999. Ko te ao tēnei whakamātautau ana i a tāua, i a ānei nei, i runga i ngā tikanga kua roa kē takoto mārō ana. Nā te mea he. Tikanga whai take tēnā, me, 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 me hiki ake ngā, ngā whare, ngā whare hui nei, me mea kē ki runga i ngā, ngā pou. Tata te mea atu pou toti. Kohi atu e rorohiko kia taea ai te neke haere ki te pātene. Kia ātia, te hikinga ake o te whare ki runga ake. Me pēhea e hau ai ngā, ngā kaumātua ki roto i te whare? Ko tāku kore nei, ko te hakamātautau tēnei a te ao hou i a tāua me ā tāua tikanga i āianei nei. Nā te mea me, me tutuki hoki tērā kaupapa nei. Āe, tika ana. Erangi me āta hakaaro nē, ko te, e, mehemea tātou e hakaaro ana, oh, e, ka pakeke ake kia, kia hīkoi i tērā ara, Kake, āe. e, he pai ake te pakeke, te aituā raini, koia ngā whiringa, nē? Āe. He mea nui tēnā te tiaki i wō tātou marae, wō tātou whare hui, wō tātou whare tupuna. Ā, kite au i ētahi rangahau matapae mō tōku kāinga ake o Te Kao, ā, te, te takoto o, o ngā whenua o reira, ka nui te pātata ki ngā tai e rua. E ai ki ngā matapae nei, i roto i ngā tau 30 koni atu ka taiparingia tō mātou marae o Pōtahi. Nō reira e whakaaro nui ana mātou me pēhea te, te tiaki i te marae me ngā, me te, ngā iwi nei e noho nei ki te, ki te hau kāinga, ngā whare, ngā whenua. E ai ki te kōrero, i te horo o te whenua me te, te huringa o te, o te rangi, ā, kāore e roa, ā, ka riro, ā, tō tā, tō mātou marae, ā, tō, tō mātou whare, ā, i, i, i ngā tai e rua e, e papaki mai ana. Mm. Pōtae, nē. Ka mutu he maha ngā, ko te rerekē waenganui i te Pākehā i te Māori, i runga i āu kōrero, titiro kau nei ranei e Tāmati, tētahi o ngā rerekēnga, Ngā whare Pākehā nei e inihuatia ana. Ka nui te tini o ngā whare Māori nei ora kau kei inihua o aua whare. Kātahi ka nui atu te, te taimaha o te, o te pā mai o te mate nei. Ko tētahi oranga mō tērā, ko te hakarerekē ētahi o ngā ture e pā ana ki te hanga whare. Nā, i puta nei te ture i ngā wā tata nei, e, e āhei ana koe anene ki te hanga whare iti. Um, Tae noa ki te hia nei te rahi? 70. 70, ne? Ae. Pai tonu tena he māwetewete ētahi o ngā here, he here nei i ō tātou ringaringa hanga whare i runga i ō tātou whenua, engari mō te rapu i te taioranga pūmau, kia kōkē atu i tērā. Hei tāku, kia kōkē atu anō i tērā. Ko te, ko te, koe tērā ko tētahi o ngā raruraru. Nā te mea ki tānau ētahi o ngā, ngā ture e hōmai ana me tēnei kaupapa hou mō te hanga whare nohinohi nei, ā, me, me pēnei, me pēnei, me pēnei, me pēnei, kei konā tonu anō wētahi here. E pai ana pea ērā here, ngā ture hoki, ā, here i te hanga i tētahi whare i te, i te wā He whawhai kē tērā ki te tangata tutu noa iho. Nā tēnā pea he, he whara kei roto mō te tangata nei. I āianei, kāhore tātou e whawhai ana ki te tangata tutu, e whawhai kē ana tātou ki a Tāwhirimātea. E whawhai kē ana tātou ki a Tangaroa. Ranginui. Nā, me, ina pērā kē te titiro, Me haere rite ngā ture e hangā ana e tātou i ki te āhua o te ao e tū nei i āianei. E mārama ana he taku kōrero? Āe. Nō reira, koe au e kī nei, kāore anō i tawhiti, i tika noa te tawhiti o te hakarerekē i ngā ture nei. Kia rite ai ki te, ki a Tangaroa e, e mahi nei tāna mahi, kia rite ai ki a Tāwhirimātea e mahi nei tāna mahi. He momo mātauranga anō kei konā i kite ahau i tēnei waipuke nei, ā, i te mōhio o tō tātou tohunga a Papa Rau, Rereata, ko ia tētahi kua roa e koro ana mō ngā, mō te maramataka. Nā, ahau tētahi ka whakarongo engari i te mea tino ū ana ki te ao o te maramataka, engari, ā, Kua roa e korero ana mō tēnei wāhanga o te marama ko Tamatea. Hei tāna, koia tērā ko te taima, kaha tae mai ana, e kore koe e mōhio e pēhea ana te huarere, hei tāna. Me ngā tangata hoki. Me ngā tāngata. Koia wera ko ngā taima ka pā nui mai ngā āwhā, ngā marangai, ngā waipuke, taua wāhanga o te marama. Nā, tēnei waipuke nei i pā mai i te wāhanga o Tamatea. Hei momo mātauranga anō nō ngā tūpuna kei konā hei, hei āwhina pea i a tātou. Mō te takoto o te whenua me ngā atua, me, me te, ngā tāima ka pā kino nei, wēnā mea. Ko ngā tao o te rangi e kore e taea te karo e tātou mā, me, me mataara tātou. E aroha pai au ki ōku whanaunga e noho ana ki ngā paparahi o Te Awanui, tatū atu ki roto o Kaitaia. I te kaha nui o te wai e rere ana ki roto o Awanui, ka ngahoro mai tētahi o ngā pari, nā, ka rere taua wai ki Kaitaia, ki te kāpāka o Pak'n'Save, kī pai te wai, tatū atu ki ngā whare e noho pātata ana ki te warewhare o Kaitaia, nā, ka hau atu te wai ki raro, ki roto hoki i ngā whare. Ngā whare nei, āhua taretare kē te hanga, he iti te utu o ngā whare nei, i iti ai, ā, nā te kaha pātata ki te wai, ā, he, ka kīia he flood prone nei, ngā, ngā whare nei, nō reira, aro pai, aroha pai ahau ki ngā whānau e noho taimaha ana i tēnei wā, e rapu oranga ana mō rātou, e, e rapu kāinga ana mō rātou. Ā, koia tēnā ko te mahi nui kei runga i te kaunihera, kei runga hoki i a tātou, me pēhea te hakaora, ā, i ngā whānau e noho taimaha ana, ā, ka mutu me pēhea tā tātou hakapakari i a tātou anō i roto i ēnei huringa o te rangi. Taku mōhio hoki, ā, tēnei mea te waipuke, ehara, ehara tērā i te mate tauhou i roto i ahau, i roto o Te Ahu, i roto o Kaitaia, mai rā anō i te, ā, ngā, te wā i a Kahungunu mā, ā, Kahuhunuhunu ki a tātou, ā, i te wā i a Kauri mā, Ā, tērā mea te waipuke mai rānō, nā, e hamahama tonu ana i, i a tātou i tēnei, i tēnei wā. Ā, nō reira, me, me, me pēhea rā tātou e, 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 e mārohirohi ai i roto i ēnei huringa o te, o te rangi, ā, o te, o te, o te huarangi tēnei e, e patupatu nei i a tātou. Ki taku mōhio, koni atu i te 400 ngā tāngata i wehe i ō rātou whare i Kaitaia i taua pō tonu, nā te kaha o te waipuke, me te waipuke noki o te awa o Awanui. Ka mutu, ki taku mōhio, i ngā rā o mua, tērā wāhi katoa o Kaitaia, ko tona ingoa ko Tangonge? He, he reke tērā. He reke tēnā, nē. He repo, Ki roto o Pukepoto, āe. Ki roto, ahu atu ki roto o Pukepoto. He whenua repo ērā, āe, mai rā anō. Nā, whai muri, nā, ko te taenga mai o wētahi, nā, ka keria te whenua, ka hangahanga i ngā awa nei kia puta i ngā wai, ngā repo, nā, kua hakatū i ngā whare. Ani pea kei nō tātou kē te raru e hakatū ana i wā tātou e whare, wā tātou tāone i ngā whenua tāpapa nei. Ki runga i te repo, kaua ki runga i te kāmaka. Poko koe e ngaro nei, kia oroto rere atu ngaro, kei kainga koe e te tīrairaka nei. E pehea tō tau nei kāinga i roto i te waipuke? I tū mārohirohi koe? Ka, ko, uh, i, i waipuketia tō māua whare, engari ko te hanga nei kāore i pērā te kino, nā te mea whakarongo ana ahau ki ō koutou kōrero e, e raru ana ngā whānau, ngā marae, ngā pakihi, ērā mea katoa, nō reira ko te hanga nei hanga waimarie tāua pāpā. I tae noa, i tae noa iho te wai ki ngā uh, taiapa o raro, i raru noa iho e rima hipi, ono hipi. E aro ana au ki ērā whānau, ērā hunga e raru ana i tēnei, um, i ēnei mea, te, ai, te waipuketanga, ai. Ka, hea, tētahi raruraru e pā ana ki tō tāua kāinga i roto i te waipuke, ko te whati, whatiwhati tonu o te hiko, nē? Āe. Pēhea tō noho i roto i te, te hiko koretanga? Ma, e, e mataku ana koe? He aha ō mahi? He aha, he aha ngā tohutohu a tō karani ki a koe kia tau ai koe i roto i ērā hēmanotanga? Horekau he raruraru kia hau ake te noho horekau he hiko. Engari, ko te mea ake e kore pea oti ō mahi i runga i te ipurangi, nō reira. Kaua e hurihia mai ki ahau. Nō reira, tērā pea ko koe kē te mea raruraru ana, engari i te wā horekau he hiko ka, ka whakamahi i ngā kānara, ka tae mātou ka tākaro i te DND i ētahi wā, um, āe, ētahi kēmu, um, board games? Ērā momo mea, um, āe, engari ko te mea kino kē āwangawanga ana māma ki ngā kai i roto i te whriti me ērā mea kei um, pirau. Engari, Horekau he raruraru ki ahau te noho horekau he hiko. He raruraru ki a Pāpā pea. He momo rongoa tēnā, nō te mea i te wā ka mate ta mātou hiko, ana ka hakaaro au, oh, he aha wētahi mahi māku hei mea hakarawerawe waku tamariki, nā,. Ka tākaro mamau, ka tākaro kāri noki, fishy fishy, ērā momo kēmu, ka nui te kata. Nā, tae ka ora anō taku whare, oh, kua hoki atu ki ngā tīwī. E kātahi, ka rua, ka pai ana ahau, ko koe, e tautoko ana ahau i tō kōtiro i kī, nō te mea tahi nō māua ko Hinewai ka rongo mō tō tino hoa i tēnei wā ko Hāwini. Nā taku mōhio, ina raru ana te, ina raru ana te hiko, nā, e kore e ora a Hāwini, nō reira i pēhea koe? Ka tē, ka tino raru taku noho ki tēnei ao me mea horakau he uira e tamaiti. Engari tō whānau i roto i ērā, i roto i ērā raruraru, horakau koutou e tākaro D&D ana, ne? He aha te D&D? Dungeons and Dragons. Moa noa i te do not disturb. Kia ora. He kēmu Pākehā tēnei. Nāku aku tamariki i hakaako ki tēnei kēmu nā te mea he kēmu kōrero. Āe. Haka whitiwhiti kōrero. Ko tētahi o aku huarahi haka pakari i te reo Māori o aku tamariki, ko taua kēmu nei, nē. Oh, pai. I tōna wā i mua ko au te kaihautū, kaihakahaere. Nā, he kēmu pēnei, ā, anei he tauira. Ā, he rōpū, nā, Māu au e, māu e aku kōrero āpiti. Ina pea e rōpū, ko aku tamariki taua rōpū e, kua uru ki te tai mea, whare i raro i te whenua. Nā, kei reira ngā taniwha hei patu mā rātou, ētahi mea hei rapu mā rātou. I roto i ērā momo mahi, he nui te hakawhitiwhiti kōrero. Nē, ngā tai. Well, i te tuatahi me whiriwhiri mātou o mātou kiripuaki, he, um, he pepa tā ia kiripuaki kei a rātou ō rātou um, hit points me ērā mea ō rātou uh, patu. Ko te tangata whakahaere ko ia te DM, Dungeon Master, ko ia hanga um, whakahaere ana i te kaupapa katoa, nō reira, āe. Yeah, pēhea te, pēhea te āhua o te haere o te tai kēmu hei tauira? Hei tauira, um, ko ngā kiripuaki, mātou ngā tamariki, e hīkoi ana mā tētahi ara, ā, ka tae te DM, ka pēnei, oh, ka oma mai ētahi um, mangumangu taipo ki mua i a koutou, me patu koutou i ngā mangumangu taipo nei. I ka tae mātou, ka patu. Māna e whiriwhiri mehemea ka ū rānei te patu, ka kore rānei e ū, engari... Ka hipa. Ka hipa. Mm. Um, engari ko te nui o te patu kei te taihi, te tikanga, nō reira mehemea ka um, whakamahi koe i te D20, um, ka ū ki te 20, ka mate tērā mangumangu taipo i a koe, engari mehemea ka... Ka puta kē mai. Ka puta kē mai te tahi, tērā pea ka patu kē tērā mangumangu taipo i a koe. Oh, kia ora. Ka mutu ina, ina ū te patu ki a koe, ka heke haere tō ora, nē? Āe. Nā, ina, ina heke ki raro rawa ko mate koe. Āe. Ko wai mōhio, ka peka, ka peka ā tātou kōrero ki DND i tēnei rā. Pai tēnā. Engari, kua puare te kuaha iānei, ki te tino take i whiriwhiritia ai e tātou hei kōrerotanga mā tātou, ahakoa, e, tae rawa mai ki tēnei pito i roto i ā tātou kōrero, kua tata pau kē te taima, pai tonu, ko te waipuke, ko te, Ngā raruraru e puta mai nei i te pakanga i Iran, te kake o te utu o te penihini, ko taua kakenga kāore e mutu ana ki te penihini. E kua tau atu i a Nana ki runga i te kai. Nā te mea, ko wai te kai kawe mai i ngā kai ki roto i ō tātou pā kāinga, he penihini. Nā, kātahi ka horapa haere tērā raruraru ki ngā wāhanga katoa o tō tātou nei ao. E kite ana ahau i ānei, e rongo ana hoki roto i ngā pitopito kōrero, tēnā pea e kore roa ko ngā mātua, e kore kore e tātou Māori nei ngā mea ka kaha te pā mai o tēnei āhuaranga, ko ngā Māori, mehemea he pērā rawa te nui o te utu o te penihini, ko tātou hoki te, te iwi rawakore o tēnei whenua, ko kore kaha ki te mau i ā rātou tamariki ki te kura. Tērā pea e haere mai ana te wā kua noho kāinga anō tātou, nā pērā i te wā I tae mai te mate urutāraka, te mate Karauna rā. Āe. Nō reira, ko taku pātai ki a tātou, me te aha hoki ko te haka haere i ngā, i te kura? Me pēhea mehemea e noho kē ana ā tātou tamariki ki te kāinga, he iti, he nui rawa nō te utu o te penihini. Ā, ko taku pātai i hea au ki te tuku ki a koutou, ā, mehemea ka pērā, kua tae pea kei te wā kia tirohia hautia te whare. Āe, āe. Te, te tū o te ao i runga o Aotearoa. E, e pākiwaha ana a Nāhinara, a, hone, te kāwanatanga i tēnei wā, Anei ngā mea mātāmua hei hakaako ki ā tātou tamariki. Kāhore atu. I roto i te, i ēnei raruraru e hakamārama nei ahau, ki ō koutou hakaaro pai ake me whiriwhiri tātou i tētahi kaupapa e hāngai ana ki tā tātou āhua noho i te kāinga nei, tēnā i tētahi kaupapa ā-motu, hei paraikete hīpoki i te katoa. Pēhea nei? Whakatō kūmara, patu mīti, hī ika, ērā mea katoa. E, mehemea e kōrero ana tātou mō te pikinga o te utu mō ngā kai ka haere mai i tāwāhi, e, horekau he raru. Moe ana au, e, a Q, ko koe te tai, e hipi wau, e, kōrero ana ngā tai tangirua mō ngā hipi e rima i, i hanga raru, kua rua ināianei. Nā, ko koe te tai, he, he mīti. He ērā atu e toru, kei roto i tō puku. He mīti kei tō whare, e, he hua rākau, he hua whenua hoki kei tō whare, kāhore koutou e raru ana mehemea ka hoki anō tātou ki taua nohonga o te kāinga. A koe Hinewai, nā, mohi ana koe kei hea ngā wāhi pai mō ngā pipi me ngā tio kei te Hokianga, horekau he raru māu, a Tīpene, hanga pai koe ki te hī kai mā. Me te raki. Te hī parore. Hī parore. Te kai parore, ērā mea katoa. Ko te raru pea, ko te tawhiti o te haere ki, ki ētahi o aua wāhi pēnei me te hī ika, te hakatere i tō poti, me te, me te roa o te wā kia hakaako i wā tātou tamariki. Me te, pea, te marea kāore anō kia, kia ruku atu ki ērā mātauranga o te haka tō kumara, peruperu, ērā mea katoa, e kore e oti i te wiki, i te marama kotahi, erangi kei reira pea te tuapapa, ana, ko te tuaruatanga mai o tēnā, ko te hakarite i te rautaki me pēhea te hakaako ki te 100,000 tāngata. Āe. E e hīrawerawe ana ahau ki ngā whānau, ā, horekau he poti, horekau he utauta hī, he utauta ruku, ā, he, he iti noa iho te, āe, he iti noa iho te whenua, ā, pakeke mā rātou te hakatupu kai, te hī ngohi, te ruku kai me ērā mea. He āhua, i tēnei wā, he āhua whai rawa ērā momo mahi, te mahi pāmu, Ā, tētahi oranga, tētahi oranga mō ngā whānau e noho ana i roto i tērā āhuatanga pōharatanga, ā, ko te tango i te GST i runga i te utu o ngā kai, he 15 paihēneti tērā, ā, inā tika te, te tuhi me te hakatau i tērā kaupapa here i roto i te kāwanatanga, ā, he, Māku hakapai he, he oranga nui tērā ka, ka pā ki ngā whānau e pērā kē ana i roto o Ahitereiria, ā, nō reira, ā, kāhore au e hakapono ana ki ngā kōrero a, a Wairaini e mea ana kāhore e mahi, ā, māku e hakapai ka mahi, ka mutu, ka ora. Te pai o te tō mai te, tētahi kaikōrero hou, nē, he tirohanga anō nō tō wāhanga o te Tai Tokerau, engari noho ana koe ki tō tūranga e kite ana koe, pai ki au te whakarongo ki ō kōrero mō tō tōtō mai i ngā whakaaro nui ki tō iwi, engari e mōhio hoki ana koe ki te huri o te ao, te ao tōrangapū. I ahau e whakarongo ana ki a tātou e tino kite ana ahau, He nui ngā momo tirohanga ki tēnei mea te whairawa, te, te rawa. Nā, e kite ana ahau ko ngā rawa i ngā momo mōhioranga i ō tātou karani, koia wērā pea ko ngā mea e tino whai take ana i te ao hou. Te whakatupu kai, te, um, i te whare au tētahi o aunty, o ngā aunties in, inanahi rā, mea atu ia, anei, anei wētahi tupu, um, he rākau remana, ko ako au i tēnei mea te whakatupu i tēnei momo rākau. Ehara i te remana noa, he remana Māori hei tāna. Ki anei, anei, ko kitau, pēnei, pēnei te ma, mahi, anei te mahi tiaki i tēnei momo kākano. Nei, tari atu. Nana, um, wērā momo mātauranga, te Tāima tika ki te whakatō kai, te whakatō kai, te, um, ko hea ngā wāhi pai ki te hī ika, tēhea momo ika. Wērā momo mātauranga hei tāku, koia wērā ko ngā rawa o te ao o āpōpō. Kua kaha tā tātou whakawhirinaki ki ngā toa, ki tēnei mea te moni, ki ngā kāri, ā, nā, kite ana tātou ina Weto te hiko, te uira, ina waipuke ngā kāinga, kore koe puta i ngā rori o te kāinga. Wētahi, horekau i a rātou tērā momo mātauranga, ka raru, ka nui kē atu te raru. Engari ngā mea hanga mōhio ki wērā mea, ngā mea he, he hāmi, he tiamu kei te kāpata, ko hanga pai kē atu te noho i tēnei ao. Nā reira, hei tāku, koia tērā ko tētahi o ngā, e hoki mai ana tērā momo mātauranga hei, hei tohu o te whai rawa o te tangata. Kia ora. Me te ora. Koinā ko ngā takahuruhurutanga o te ao hou e heke mai nei ki runga i a tātou. I roto i ēnei raruraru tēnā pea kua tūwhera te kuaha. Kia tirohia hautia ai, kia hanga hautia ai te, te tū o te ao nei. Nō reira, he painga anō kei roto i te ako kainga. E kore pea pērā rawa i roto i te wā poto, engari tēnā pea ka pērā haere ā ngā tau e heke mai nei. E kite ana au, hei tauira, kite ana au i te taiāhua hakaako tamariki pēnei nei, nā pēnei mō ētahi o ngā whenua tāwāhi ānana, ko te kāwanatanga tonu e tohutohu ana i te iwi. Mehemea e taea ana e koe, e, e rua rā i roto i tō wiki mahi, e ki te kāinga kē koe mahi ai, e toru rā ka haere koe ki te, ki tō whare mahi. He tiaki i te penini, i ngā rawa e mimiti haere nei i roto i tēnei ao. Mō te wāhanga ki ngā kura nei, tēnā pea ka pērā ā tōna wā. E toru rā ki te kāinga, e rua rā ki tētahi wāhi. Nā, ka hakamine katoa ngā tamariki ki reira mō taua wā. E rere hangarere pērā ana waku titiro i ānei, nā te mea e rongo ana ahau e he āwangawanga tēnei kua puta i ānei i runga i te te mimiti haere o te penihini. He āwangawanga tūturu hoki tēnā nā te mea i rongo ahau i whakakahoringia wētahi o ngā pahi kura i tēnei motu, e te kāwa, i tēnei kāwana tonu nei, whakakahoringia, nā reira, kua taimaha kē atu ngā mātua, utu ana i wēnei mea katoa, kia tae atu te tamaiti ki te kura, kia tae atu te tangata ki te mahi. Tino āwangawanga ana au mō ngā whanaunga. Me whai pahi hikohiko. Tētahi auahatanga. Hei te pai pea o te noho o te ako kāinga mō ngā tamariki nei, ka nui atu te whai mana o ngā mātua ki te āhua tuku me te, me ngā, te āhua o ngā mātauranga e hoatu ana ki ngā tamariki. Āe. Kōrero tēnā i Te Aho Matua, te kāinga, te kura tuatahi o te tamaiti. Mm. Ō, nē. Mm. 4-2 pea. Haua, kua rua. Ma. Bam. Ma, ngā tau. Pē, pēhea ki a koe te, te ako ki te kāinga i roto i te wā o te mate karauna? I pai tērā ki a koe, i mokemoke rānei koe ki ō hoa? I, i pai. Uh, he maha ngā akoranga um, i whiwhi au mai i a koe. Ko um, oh, te, na, ko te whakapakari i tōku reo Māori tētahi. Um, i ako ahau, um, he maha ngā mea i ako au i, i roto i te ao noa iho nei, pēnei i te hama i tētahi nēra, kake hōiho, whakatika, taiapa, um, Hey, ka ērā momo pai. mea. Um, engari, Ko tētahi mea tino nui kāore ahau, mātou ko ōku teina i ako ko te noho tahi ki ētahi atu tamariki, noho tahi ki ētahi atu tangata kōrero ai nā te mea kei te kāinga noa iho mātou tokotoru e ako ana i runga i ngā ipapa kāore mātou i tino ako me pēhea te whakawhitiwhiti kōrero ki ētahi atu tangata. Ā-tinana nei. Ā-tinana nei. Um, nō reira, koirā tētahi mea nui. Um, ko tētahi atu, i ako, uh, i pānui pukapuka mātou, um, i ako ahau i ētahi kōrero mō Greece? Kri? Kirihi. Kirihi. Mm. Engari, ko te mea kē, kāore tērā e, e tino, um, e tino pā mai ana ki te ara e hī ana au te hīkoi a tōna wā. Ko um, ngā pūtaiao kē e hī ana au te ako engari kāore, kāore au i whiwhi i tērā, i te um, ako i te kāinga. Um, kei te kura kē tērā. Nō reira, ko ngā akoranga i te kāinga i pai, engari uh, kāore i tino aro ki ngā mea i hihi ai ahau ki te ako ahau ake nei. Ko te kura noa iho i, um, e taea ana te whakaako i ahau ki ērā mea. Kāore a Pāpā e taea ana te whakaako i te pūtaiao. Engari, āe. He momo pūtaiao. Momo pūtaiao. Āe. Engari kei runga i te ipurangi ēnā whakaakoranga, ēnā mātauranga, ka taea te tiki atu ki reira. Āe. Engari kāore koe i mahi pērā. Mehemea ka pērā te tū o ngā kura nei ā tōna wā, e rua rā ki te kāinga, e toru rānei, e rua rā ki te kura, e toru rānei ki te kura, me pēhea te haka haere i te kura mehemea he pērā te āhua. Tēnā pea, e, he oranga kei konā mō ō tātou marae. Kāore e mārama nei he aha te take, kāore ēnei mea katoa e tuitui, tuituia ana, nē, hei tōpūtanga. E, tēnā pea me huri ngā kura nei he marae kē. Me me e rua rā o, o te tamariki e noho ai ki te kura, kaua pea haere ki reira e ka noho wehewehe e, e a, tū ako anō, he tū ako anō, he tū ako anō. Tēnā pea he hui tērā. Mm. I roto i taua noho kāinga nei, aini pea ko te marae tētahi o aua kāinga. Pērā ana te kura o toku teina Rangimārie, pērā e huri ana ki ngā marae o te rohe. Nā, i ngā Paraire ka noho kāinga ngā tamariki, ako ai i te kāinga, noho tahi ki ngā karani. Koina ko ngā kura iti noa iho te tautoko a te kāwanatanga i roto i ngā tau, nē? Engari, koe kē tēnā ko te āhua, te anga nei, te āhua tūturu o te ao, kei mua i te aroaro a ngā tau e tū mai nei. Kura ā-iwi, Wena. Noki ne, ka huri i ta ratou mahere rautaki hakaako i nga tamariki me nga paeroa mo nga kaiako ka hurihia ki nga hihia a te hapori, penei i a Te Kura o Mātihetihe hei tauira, na ka huri i ta ratou mahere kia hakaako i nga tamariki ki enei mea katoa me pehea te hakarite i te matira, te aho o te matau ki te Me pēhea te whiu i tō raina ki te moana, me pēhea te hakarite i ngā ika, wāmu, patu mīti. Mātauranga oranga tērā. Āe, mātauranga oranga, erangi tētahi wāhanga pakeke pea ko te tokoiti o ngā mātua e wātea ana ki te hakaako i ērā mea, Kāhore ia ngā kaiako, o te nuinga o wētahi o ngā kaiako, kīhai rātou i ako i ērā mea ki te whare wānanga, anō tā rātou e, e hakaako ki ngā tamariki i te tahi tāpiri tahi. Ēnā, hei tauira, ērā mea, nō reira, he, he kōhao tonu kei reira hei hakapurupuru mō ngā hapori whānui, erangi rongo ana au i tō kōrero ki kāore te kāwanatanga e tino tautoko ana i ngā, ngā kura e hia ana kia huri tā rātou aro ki ngā mahi o te kāinga. E, āpiti atu ki tēnā, he rerekē poka kē ki ia kāinga, nē, mehemea he tuawhenua te kura, ka ako i ērā mahi, mehemea kei te taha moana, ka ako i ērā mahi, ā, ka tauhokohoko pea a ngā tau e tū mai nei, ērā mātauranga me ngā kai kei waenganui i ngā kura. Erangi i tēnei wā, ki tāku e kite nei, ka tīmata koia pea ko te tuapapa o te tīmataranga o tērā kaupapa e hakaako i wā tātou tamariki, me te noho marae noki, ā tōna wā pea ka tauhokohoko, ka hakawhitiwhiti ērā mātauranga ki ō tātou whanaunga e noho ana ki whenua kē atu. Ko te ako Ko tēhea o ēnei tikanga i kore e tutuki kia hanga houtia rānō te kato o te whare? Hei tā e totohe ana te kāwanatanga nei, ngā kāwanatanga katoa e totohe ana e titiro ana rātou ki mua. Te hanga nei titiro ki ana rātou ki muri. Ehara tēnā i te titiro ki mua. Engari Me, me hanga hau kē kaua ko tēnei, ko te pātū anake, ko te papa anake, ko te whare katoa me hanga hou. Ko te tauira e uru mai ana ki taku hinengaro hei hakamutunga ko tētahi marae e Mohanau e, e mahia hautia ana i tēnei wā. Ehara nō te kāinga nei, nō, nō runga kē te marae nei. I tēnei wā tonu nei, nā, tahi ngā kaimahi pātū ka tonoa kia haere atu ki te hakōra i ngā pātū, nā ka mahi rātou i tā rātou mahi, engari i hē kē te, te meiha i ngā papa, ngā aha rānei. I te otinga o te mahi, te nui pea o te moni i pau me te nui o te werawera i, i, i pau i runga i tērā mahi, i te, i te otinga ka tirohia, ā, kāore i tika ki te iri o te matapihi. He aha te mahi muri i tērā? He tīhore mai anō i taua pātū, ā, ka tīmata hau te mahi. He pērā kē te haka haere i ā tātou kura, otirā i te motu katoa. He mate pihi kei konei, hēke ana ki te pātū. Hē ana te pātū ki te tūnui, hē ana te tūnui ki te aha rānei, ki te aha rānei. Ā, ko te roanga atu, tērā kē te roanga atu. Nō reira, ki au nei, e tatari tonu ana, nē, tātou katoa, e kia hōmai he tauira mō te hanga i te whare hou. Āe, ōna wāhanga katoa. Ōna wāhanga katoa. Mārama. Me pēhea hoki e, e tutuki ai, ka whiwhi ai tātou ki te ora e mōhio nei tātou. kei roto i taua whare. Nō reira e tātou mā, ko ngā ika i puta ai mātou ki te moana, ki te hī i tēnei rā, ko aua ika he pou toti mō ngā marae, mō ngā whare hui. Ko te tūmanako he rorohiko kei roto, ka taea te neke haere ki te wāhi pai. He waipuke i tēnei rā, tēnā pea he aha rānei te, te aituā āpōpō. He aha tētahi atu o ngā ika nei, ko DND. He aka pakari i te reo Māori o ngā tamariki. Ko tētahi atu o ngā ika nei, ko te āhua hou o te hakaako i ā tātou tamariki, te tū o te kura i roto i ngā hurikōarotanga o te ao e tau nei ki runga i a tātou i tēnei tāma. Nō reira, ka mutu ake i konei, hoki mai anō koutou ā tērā wiki, ko te kaupapa kōrero ā tērā wiki, ko te ao pāpāho. Kia ora huhua mai anō tātou. Kia ora.